Ay, kamote. Where's mommy? Where's mommy? Naturo na niya eh. Kaso di niya alam kung nasaan. Nasaan na? Wala na? Tingin ko ngayon? Tingin ko? Hanggat tayo dito. Tsaka! Wait lang. Tayo? Tayo? Hanap mo si Mami? Doon siya, nandun. Come on. Bata, bata. Habol kita, habol. Sana? Kami cat. Cat, oh. Kita mo yung cat? Ha? Sana? Bye-bye! Bye-bye, Bea! Ayaw.
cat, where are you? Where are you? Nasaan may cat dali? Let's go. Chuchay! Halika na dito. Kaya. Ay, maambon na. Halika na. Maambon na. Bakit ka nagka-cry? Ayaw kasali ng bata? Di. Ano? Ako ayaw. Si daddy, ayaw ka palapitin sa bata? Asan ba yung bata? Ayun. Hindi pwede, anak eh. Big na sila eh. Oh. Wow. Watch ka lang sa kanila. Dito ka lang. Dito lang, Bea. Up, up. Stop. Stop. Ano, ganun lang? Hindi ka ba sleepy? Ayaw papigil, oh. Gumagano, no? Malaban eh. Ups! Agad kayo mag-daddy. Hindi titigil yan. Ayaw papigil, oh. Sali daw siya. Wipe your mouth. Wipe, wipe, wipe. Wipe it na. You wanna eat manset? Okay. Okay, wait. I'll get you manset. Nom nom. Mukbang ka? Eat mo yan. Ay, eat mo yan. Na, laglag. Ew. Ay.